Panyasa Voice Box mkulu wina akufuna kuwauza amalawi makamaka anzathu okonda chipani cha Malawi Congress MCP kuti mufune musafune kaya mudziti boma ndi lomweli koma choti mudziwe nchokuti boma ila dziko la Malawi mwini wachetu ndi apita mu nthalika. Ndette ndikhali modzi tamvera kula amenewa ndipo akamaliza timene musakuchoka mutuze maganizo anu in the comment section below pompano Panyasa Voice Box. Apena akulamulira dziko liloloyo chimaya kudziwa yeye ndimagula ma outfit because anawo apajamboma mutu pacharati mbachalibe so limbe temene mafuta ndi nje the whole blantyre apeze kamala amodzi tayambanso mizere tikupita ku 5 weeks ku general election 7 weeks 6 weeks I don't know koma ndi mawiki okha ochepa nde tikupitanso ku mizere so iniyo amene mukuti boma ndi lomwe lili mukamakavota muzikavota kuti mukuvotera ndani kuti tizikhala ku mizere ya mafuta apanga boma silingakhale lomwe limene sitheka ndipo ife sitilola pandipesa bwinobwino tatopa ndokhala mizere kukwera kwa zinthu mashopu cost of living is very high, the salaries are small, people can't survive like this. We cannot continue like this. So I want to tell you something, Apanga, Atambalawa Kudaguti, this government belongs to Peter. Whether one likes it or not, if we want change, we cannot live like this. We don't want this anymore. We gave you a chance, an opportunity, so that you can at least be in the office and change some things that you promised to change, that you failed miserably, and we do not need you anymore. Mind you, we don't want you anymore. The generations and the generations to come, they do not want to see you anymore. Iniyo madego anakwambiri, ndipo tatopa kwambiri. You got to go, and you must go, and you will be going. Ndipo mukapita za inu the history. Remember, history as a best teacher.